Bueno, este es otro video. Le estoy haciendo una broma a mi amiga Sharon. Le he dicho hola, ella me dijo hola. Le he dicho ¿cómo estás? Y me dijo bien, ¿y tú? Bien. Y vamos a decirle ¿qué haces? Y por eso sospeche ya que ella mira mis videos. Bueno, no puedo. Te voy a mandar otra cosa, pero bueno, estoy un poquito extraña hoy. Bueno, empecemos. Pues chat. Allá. Ya, entonces estábamos con que Lola y ella me dijo hola, yo dije ¿cómo estás? Y ella, bien, ¿y tú? Digo bien, chévere, ¿qué haces? Pues chat, allá sí, pues se quebró el sonido de tu voz. ¿Qué? Bueno, vamos a seguir con la canción. Bueno, dije se quebró el sonido de tu voz. Ella no entendió y me dijo, ¿vas peleando contra el viento? ¿Pasó algo? Seguimos con la canción. Ay, no, pasó algo. Ya no pierdas tiempo. Ya no pierdas tiempo. Entonces vamos a ver, se acaba de desconectar. Ahora está en línea, ya lo vio. ¿En qué? Vamos a seguir con la letra de la canción. Ella está como que perdida. Y seguimos. Bueno, se acaba de desconectar, pero seguimos. ¿Estás bien? Digo que estás bien. Dices que estás mal. Digo que estás bien. Dices que estás mal. ¿En qué? Digo que estás bien. Entonces estoy bien. Dices que estás mal. Bueno, seguimos con la canción. Bueno, ella dijo, nunca dije eso, casi siempre estoy bien. Sí, yo sé, es una bromita nada más. Todo en mi camino, todo en mi camino. Seguimos con la letra de la canción. Bueno, está en línea. Le he dicho todo en mi camino. Buscarás quebrar. Ay, no sé si caerá porque ella también mira los videos que subo. Estoy nerviosa. Está escribiendo. Bueno, vamos escribiendo la canción. Seguimos escribiendo la canción. Bueno, ella nos dice, ¿por qué tendría que quebrar todo lo que está en tu camino? ¿Dice algo? Todo lo que... Ay, ¿cuál era? Todo lo que... Ah, me confundí. Era tu inseguridad. Tu inseguridad. Tu inseguridad. No. Tu inseguridad dice la verdad. Y bueno, esperemos que nos diga. No, no tengo que ser. No tengo que ser. Que se conecte. Bueno, seguimos con la canción. ¿Qué? Pero pasa, si te quiero así como eres, te quiero así como eres.
Ah, acciones, era acciones. ¿Por qué se puso facciones? Pero en mis acciones, bueno, yo quiero así como eres, pero en mis acciones está la respuesta. Bueno, no escribe, creo que no va a escribir. La conozco, creo que no va a escribir. Te molesta. Te molesta, vamos a ponerle algo. Y eso te molesta. Se desconectó, se para desconectando. Estamos en Messenger que en WhatsApp se conectó, leyó. Pero en mis acciones es la respuesta y eso te molesta. Está escribiendo. Bueno, seguimos con la canción mientras que escribe. Bueno, le enviamos esto. Dice, no me molesta en absoluto lo que hagas. Se conectó, luego yo lo leyó porque todo de mí. Bueno, seguimos con la canción. Bueno, porque todo de mí hace que tu conciencia. Bueno, se me faltó ponerle puntita, pero bueno, ya. Vamos a ver qué responde hasta aquí. Escribiendo. Porque todo de mí hace quebrar tu conciencia. No rima y no vas a ver claro que es una canción. Voy a poner una carita triste. No te hice nada malo, pero ¿por qué dices eso? Bueno, lo bueno es que no me está llamando, eso está. Bueno, le dije. Ella me dijo, no te hice nada malo. ¿Por qué dices eso? Todo de ti me hizo perder la inocencia. ¿De qué hablas? ¿Qué cosa te hice? Dispárame, no dudes más. A ver, eso sí, se salió. Creo que esa no debe parar, pero bueno. Voy a creer que es una broma. Bueno, vamos a ver si se la creo. Ya le llevamos a seguir la canción. Bueno, le dije, espérame, no dudes más, esta vez conmigo no podrás de tanto hablar ya. Y bueno, no me respondió, creo que ya se dio cuenta. Vamos a seguir hasta que hable. Bueno, le dije, me respondió, contigo no podré, si yo, ¿estás bien? Ni recuerdas qué piensas. ¿Qué pienso de qué? De criticar hoy sé. Bueno, le dije, de criticar hoy sé, alimenta tu ausencia, dispárame, ay, no dudes más. Bueno, ella me dijo, yo te critico, sé que esta vez conmigo no podrás. Está en línea y bueno, vamos a seguir. Soy alguien transparente. ¿Qué? Bueno, vamos a seguir con la canción y ya la paro. No soy alguien transparente. ¿Por qué te hice algo en serio? Girando en el aire estás tu vida dando vueltas. Bueno, así, esto sí, creo que de verdad se la creyó. Creo que mejor ya parar acá. Soy intransparente porque te hice algo en serio. Girando el aire hasta tu vida dando vueltas. Estás tu vida dando vueltas. Basta de hablar
y de hablar, deja de mentir y lastimar. Si todo vuelve con un boomerang, porque ¿qué te mentiría? No te he lastimado. Lo que das regresó, eso lo sé. Oh, vamos a decirle que es una bromita. Bueno, vamos a leer una canción más y ya dijimos que es una broma. Bueno, dice, ¿por qué te mentiría? No te he lastimado. Lo que das regresa, eso lo sé. Me hace reír y llorar. Habla de mí para escapar y todo vuelve en boomerang. Bueno, creo que ahí nomás. Y vamos a decirle que es una... ¿Qué tendría que hacer? Que hablar de ti para escapar de qué. Bueno, voy a decirle, Sharon, es una broma. ¿Quieres mandar saludos para alguien? Por favor, si no fuera de comenzar rapidito. A la mar. A la mar. Sí. Bueno, ok. ¿Y a quién más? Por favor, apúrate, ¿sí? Yo saludo a todas mis amigas, a mi mejor amiga. Saludo a todas. Bueno, está escribiendo. A nadie más, supongo. Ok. Yo mando un saludo a Matías, que me pidió que le saludara. Y a ver, ¿a quién más era? Bueno, por si acaso mandó a Ariana, a Méndez, o más conocida como Mari también. Bye, chavos. Bueno, entonces creo que mejor apurarnos porque no van a dejar que todo esto vaya. Bueno, no. Bye. Bueno, ya se desconectó y bueno, nosotros, bueno, espero que les haya gustado el video y pues si no fuera más molestia, por favor suscribirse a mi canal y darle like si quieren ver más videos como estos. Bye.